Вӗсем ӑслӑ, спортпа туслӑ, пултаруллӑ. Сӑмах йытӑсем пирки пырать. Тӑватӑ ураллисем ҫак кунсенче Барбос кубокне ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртрӗҫ. Ҫыннӑн ҫывӑх тусӗсем наградӑшӑн мӗнле кӗрешнипе манӑн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. Ҫак йытӑсем тяппине пама пӗлнисӗр пуҫне хуҫисемпе вальс та ташлаҫҫӗ. Теприсем акӑ акробатика хусканӑвӗсем те тума пултараҫҫӗ. Тӑватӑ ураллисен чӑн-чӑн уяв иртрӗ. Тумсем кӑтартрӗҫ, пултарулӑх конкурсӗ, тӗрлӗ хушӑва пурнӑҫласси. Конкурсӑн тӗп паллисем пулчӗҫ. Барбосӑн кубокне ҫӗнсе илес тесен чӗрчунсен жюрире ларакансене хӑйсем спортпа туслӑ пулни те кӑтартмалла пулчӗ. Пысӑк йытӑсене уйрӑмах ҫак йӗр ҫинче ҫӑмӑл пулмарӗ. Застряли. Все. Тоннель теперь у нас закрыт. Барбос кубокне ҫӗнсе илессишӗн йытӑсен пур ӑрачӗ те хутшӑнма пултарчӗҫ. Акӑ ҫулталӑкри лабрадор Финис спорт мероприятине пӗрремӗш хут хутшӑнать пулин те ӑмӑртура палӑрма пултарчӗ. Унӑн ашшӗпе амӑшӗ те кунашкал конкурссенче тивӗҫлӗ вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ-мӗн. Кашни йытӑн шӑпи тӗрлӗрен. Пӗрисене хуҫисем урамра пӑрахса хӑварнӑ. Вӗсем выҫӑпа вилме те пултарнӑ. Ҫак тӑватӑ ураллӑ туса Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Атӑл шывӗ ҫывӑхӗнче тупнӑ. Ырӑ ҫынсем йытӑ ҫурине шеллесе килне илсе кайнӑ. Халӗ вӑл темиҫе команда та тума пӗлет. Барбос кубокне Шупашкарта пӗрремӗш хут ирттерчӗҫ. Спорт мероприятине йӗркелекенсем йытӑ ҫыннӑн ҫывӑх тусӗ пулнине тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Ӑмӑртура тӑватӑ ураллӑ туссем пурте наградӑна тивӗҫме пултарчӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем спорт мероприятине тепӗр ҫул та ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев.